decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Disembor 2024 cómbar. Duniya bérot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Mongdur mazé zalem terrorist Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé soledde lorair mazé Ruáingga ókkolor uore zalem Mog bagi target gorí zulum goríbar torika banadde, iínor mutallek aijjar foila hóbor óilde, gotá hailla fouruloti zalem terrorist Mog bagir midiya ókkole ar Mog bagir torfóttu ziín 5K5 5 lombor Haindafarar thaim mare kobza gorí fura Mondu Mog bagir átor mazé kontrol ói giyé goi héen hoi, ziín Mogor midiya ókkolot ar Mog bagir torfóttu sthetment diyaré duniyaré zútha misá hóbor ókkol hoór, yiánor moksód mukammol ehón tamám report risarc gorí baade taakid gorí zana giyé, yián kiyólla gorédde híyan. Mein target óilde ziín ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye gelde 6 mac lóti Mongdu Busidongottú honó kosúri sára Ruáinggar youth, student, jowan ókkolóre dóri raikké dé, Mog bagiye endilla kidnap gorí raikké dé asé bicí bicí. Híinoré duniyar muúntu ehón kalar goríbolla dhoilla bodhoilla ilzam diyaré, hás gorí Bormar oinno koumoti ar duniyar muúntu ziín NUG-r dhaiyoti iínor muúntu Ruáinggare kalar banaibólla e moksód yián loiyaré gorédde. Ehón ehón komplit report faa giyé dé, gotá hailla lóti ziín Mog bagiye hodún militari ókkol ar fúañti ar hodún musolman ókkol ziín hátiyar dóijje dé dhaiyor manúic ókkol asé, híndilla kessú manúic gireftar óiye ar ítara ehón Mog bagir hátor mazé asé. Héen hoiyaré duniyar muúntu gotá hailla Mog bagiye boro ekkán noiya zútha ilzam diyaré sthetment diyé. Sthetment híyanor mazé hás gorí target goijjé dé Ruáingga zatiré ar Ruáingga revolution dhai ókkolóre. Kiyólla ehón ehón Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé soledde lorai, ítara kobza gorók ar marok morok lorai gorók, iín loi honó Ruáingga loi motolob nái. Zendilla yar 6 mac age Busidongoré ekku dine házar házar Ruáingga ókkolóre cóhid gorí, lak lak Ruáingga ókkolóre begór gorí ehóno kotole am, jenosaid, nosol kúci e zalem terrorist Mog bagi gorát asé. Yar baade Ogostor 5 tarikor mazé Mongdur mazé goríyaré endilla házar házar Ruáingga ókkolóre begór betor goríyaré Mog bagir kontrolor mazé raikké. Iín beggúnoré háñzai felaibólla buliyaré ehón Bormar hókumotor fúañti Ruáingga hátiyar dóijje dé dhai ókkol asé ar endilla Ruáingga militari ókkol asé héen hoiyaré duniyar muúntu noiya pruf goríbolla yiánoré dhoóñr ekkán propaganda gorér. Aziyar zominor lokal report mutabek Mog bagir hátor mazé honó héndilla Ruáinggar militari ókkol, Ruáinggar hátiyar dóijje dé endilla manúic ókkol gireftar óiye dé, allu ongoijje dé nái. Militari ókkol túra táileyó iín zeéñtte Mog bagiye ekkán 5K5-r sekkengor dháke arekkán sekkeng accíl, yíanor mazé góille dé thaimor mazé hodún militari ókkol endilla ar hodún kedi ziín gelde 4 mac 5 mac lótiyaré gór yíanor mazé asé dé asé, héndilla kessú lobozar ói giyé goi dé, endilla Borma koum ókkol asé. Ziín yar age Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé lorai mukabelar mazé Mog bagiye sai sai Borma koumoré guli mari mari félai dé woktor mazé Mog bagir uzu ítara nozaiyaré, ítara ódode Borma koum hísafe ziyán themma asé híyanor atarafor mazé endilla tákkil dé asé. Híin ziyótor mazé Mog bagi ar de militarir lorair mazé mouka faiyé hétunor mazé ítara dái giyé goi. Kessú Mog bagir hátor mazé dóra háiye ar kessú endilla ehóno oinno oinno mikká endilla mura fara góille goi dé asé. Ehón mamala híyanoré loi duniyar muúntu Ruáinggare bodnam goríbolla endilla hodún Mog bagiye cal gorédde. Yián fura duniyat asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnottú buzíyaré e mutabek hár zagattú ze ze torika loi fare, zeéngorí fare héngorí juwab doonnán beggúnolla becá bicí zoruri óiye buliyaré yó lokal report mutabek zana giyé. Yar baade dusra zoruri hóbor óilde, ziyán goto 8 tarikor din binna thaimor mazé Mog bagiye 5K5 Haindafarar themmaré kobza goijjé hoi, ziyán hóbor battiri ehón Bormar midiya, BBC óiti, Irrawaddy óiti, aró oinno oinno midiya ókkolor mazé becá bicí lekédde asé. Héçe bútore foila dawa gorédde, zibá Haindafarar themmar mazé jeneral 15 lombor betaliyonor komandar Brigediyar Jeneral Su Thung adde, ar ítar fúañti aró hoyek zon foijjonto endilla themmattú niyoli zargói de ottór mazé Mog bagir hátor mazé dóra háiye en hoói. Ziyán 8 tarikor din házoinna themmar mazé lorai etek óiye de, híyar baade óiye de, en hoiyó leikké de asé. Fúañti Rohingyar freedom fighter, Rohingyar hátiyar dóijje de endilla manúic ókkol ziíne military loi fúañti mukabela goijjé, ar ziín hítararé basai bolla aiccé de en hoiyó noiya jútha ilzam diyaré, ziín midiya ókkolor mazé hóbor battiri ókkol lekér, iínor ekkán foijjonto hákikot nái de, ekzone arekzonor háwala der, zendilla BBC ye yián military ttu zanibolla kucíc goijjé, military lot no fa, contact no hén hoi háwala diyé Mog bagi elan goijjé, mogor military council or torfóttu officially hondilla ekkán elan no goré hén hoiyó, hoiyé de asé. Héndilla Irawaddir mazé arekzonor háwala fottí ek ek news or mazé ek ek dhilla. Yar baade beggúnor main target óiye de hás gorí Mog bagiye Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla ilzam diyaré Bormar oinno oinno koumor muntu, hás gorí NUG r muntu kalar golibolla buliyaré e propaganda mamela iín gorédde yián mukammol zana giyé. Elakar local report mutabek ehón foijjonto ziyán Haindafarar Themma Ngakaganga asé, yiánor mazé mukammol tor uore military ókkol asé, bor Themma ziyán asé híyan. Ziyán Barkultu accíl, yiánor mazé 8 tarikor din mamela ói baade yó lagatar endilla mukabela lorai ókkol uwát asé, gorát asé. Yar baade fúañti fúañti ziba goto 5 tarik, 6 tarik, 7 tarik, tin din fán bári mukabela óiye. Iínor mazé házar házar Mog bagi ókkol hálak óiye, ar beca beci dhoilla bodhoilla zong ókkol óiye de asé. Ar dhákottu Mogor takotoré tamam beggúlun ziyán Haindafarar Themma asé yíanoré maribolla endilla takotoré ainné. Endilla woktor mazé Mog bagir ziyán main moksod asé, yíanoré kamiyab goríbolla eto dhilla iín gorédde yíano zana zar. Kiyólla local report mutabek ehón foijjonto Mog bagiye bári takot loiyaré muúmikká zat asé, ar zaga zaga dolodde asé. Goto hailla yó biínnaloti asóror tofán foijjonto endilla fáyar ókkol salu accíl, ar asóror baade lotiyaré nizam ói giyé goi, yar baade lotiyaré honó héndilla fáyar soille de héndilla local report fa no za. Mogor ar dhákottu 8 tarikor tin din age ziba Haindafarar Themmar mazé Themma mu accíl, íte sur gorí helicopter jet loiyaré foila Aikkaf giyé, Aikkafottu ehón Naypyidaw foijjon giyé goi, hén hoiyó Mogor midiya ar Bormar midiyar mazé lekédde asé. Ziínor tamam cis háwala dedde hín. Moksod óiye de ehón Mog bagir hórkotor zoriya ziín Mog zati ókkol asé, hítarar hímmot báñgi zaiboi buliyaré, hítara hímmot rakíbolla buliyaré, ar ziín Mog bagiré sáñt dedde endilla dec ókkol asé, dhái ókkol asé, duniyar intelligence, endilla agency ókkol asé, hás gorí Bormar bútore NUG óti tamam Mogoré sáñt dedde hín beggúlunoré ekkán hímmot hóusala bus dedde. Yar baade Rohingya ókkolore target gorí dhoilla bodhoilla ducmoni ó fán, oinno zatiyo ducmoni raké fán, yíanoré milai der. Héçe bútore fúañti fúañti ekkán asór óiye. Goto hailla 8 tarikor mazé Mog bagiye Mongdure ar Ngakagangare kobza goijjé de híyanor mazé Yangon University r ekzon professor Than Lueng hoóde íte noforoti speech ókkol diyé, foila Mog bagiré mubarek diyé, fúañti fúañti noforoti hotá ókkol Rohingyalla buli, Musolmanolla buli aré 70 bosór lóti ziín gorí aiyér híinoré cúru goijjé. Ziyán Mog bagiye statement niyalai diyé, yíanor uore research gorí baade endilla noforoti hotá iín hoiyé de híyan Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Fúañti fúañti ze professor e hate speech ókkol, noforoti hotá ókkol hoiyé, iínor mazé hámaha ítattu diyan rakón accíl de, zendilla Mog bagiye nizor hókolla ar Mog bagir right olla buliyaré mukabela gorér, héndilla ódede Rohingya ókkole yó, Musolman ókkole yó nizor hókolla, nizor right olla buliyaré mukabela gorédde. Sirif noforotor nozor loiyaré Mog bagiré mubarek di Musolman ókkolor uore dhoilla bodhoilla noforoti hotá ókkol estemal goijjé de, iínolla fúañti fúañti ítare action gorón zorurot óiye hoiyó hóborot leikké. Aró fúañti Bormar mazé asé de oinno bagir dhái ókkol híin zodi aré intehai fosón no ódde óile ar mozahabi endilla mozahabi hátiyaror dhái Islamik inteha fosón héng hoi estemal gorédde híyanor mazé beca beci noforot ókkol félar. Yíanor mazé UN or kanun mutabek article 18-or matahate hítare insafor torof nizaibólla, action loibólla buli aré yó dorhas goijjé de yían hóborot leikké. Buzé Rohingya bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.